chini bubagrano belai belai kheno hambai rwo, tei chini honorable CM no hambai rwo. Hwnkhe bongni guideline bai eba chini bubagrani naikolmungni bisingtwi, bini uansukmani bisingtwi chwng tini chini youth rokno omo hai chwng opportunity ri mankha. Chwng TTAADC haphango phaimani yagulo chwng omono chwng output nukha je chini sports hamjagwi tongnai eba football hamjagwi tongnai chini siklarok belai kheno interest nukjakha. Example, ang omono sanai, chwng agi sports eba football thwngkwrwng khe chwng Jompui, Kila, omo tei North chwng omo hai khe sinijago. Phiya Khowai side digini borok rok eba tei kubuni bwkhakni borok khe aswk chwng active nukjakya. Phiya ba jephuru chwng TTAADC haphango phaimani yagulo jotto jagao no chwng omo hai khe chwng chini youth rokno chwng thwngmani hapharo okhorma nukha. Abo khe chini output. Tai kaisa chini bubagrani uansukmani bisingtwi, bini twidulmani bisingtwi, tei chini honorable CM ni guidance bai chwng je tabuk chini youth rokno je sports school je khulukna jora mani obo Tripura eba ADC ni history o omono puila je sports school khulukjana thangwi tongo. Omo kaisa chini Kila o, kaisa chini Jompuijala, kaisa chini Longkopara, Baijalbari sub zone ni under o. Hwnkhe omo hai khe chwng je chwrwk twrwk chwng je opportunity manwi tongo chini youth rok. Bebak obo chini bubagrani bisingtwi, bubagrani chaitokmani bisingtwi. Tei phainai jora obo chwng teibo uansuk tongo jahate sports school khulukmani bisingtwi je chini output teibo kaham phainai. Jemon chini chwng jotono sai mano, joto platform o chwng career swnam mano. Science background, arts, commerce, joto background swnam mano. Omani music background wngthung, sports ni background wngthung, chwng jotono chini intention tongo jodi chini pure hwnkha hwnkhe, chwng tongo jodi right track o thangwi tongkha hwnkhe chwng career swnam mano. Hwnkhe abono haino ang sanai chini sikla chalairokno, norok je nokni bwkhao tongmano, norok bwkhao twi bwskango nokni uansukmung kaham tei norok sports o phaidi, jahate chwng bwskango chwng norok bisingtwi chwng chini dophani bo tei bumung kanai, nokni career bo wngnai tei chini hasteni bumung bo, chini hani bumung bo kuchugo kanai. Sir, chwng nugo national player rok, jemon India no represent khainai rok, borokno kaisa permanent honorarium rwui maso maso khe borokno je rwi tonmani. Abo hai khe TTAADC ni kaisa fix player eba permanent player swlamwi borokno omo hai khe rwjaknai de? Chwng omoni bagwi chwng tini omo hai khe Super League khlai tongo. Thanai bo chini already record tongo, jeta best of the best player chwng thanai record khlaijak. Taklai bo chwng omo khlainai. Phainai jora bo chini je sports school jephuru chengjaknai, aphuru bo chwng bong bagwi no scope tongnai. Plus chini je national international player swnamna bagwi no chini omo kaisa uansukmung. Phainai jora bo chwng teibo chini bubagrani naharmung bisingtwi, bini twidulmani bisingtwi chwng chini o sports school wngthung eba chini oro players wngthung, borokni bisingtwi no chwng national international players wng swnam mani hinwi kha tongo. Hambai.